My people, this one na check, check, check and check. First time wey be say Uche Managu come out. Uche come out and speak people's mind. All Nigerians support Uche for this word wey he talk so. For this comment wey he comment so, everybody actually support Uche. My wonderful and amazing people, una welcome back to Ada Universe TV. If na for YouTube you for dey watch me for Ada Universe TV and you never subscribe, abeg, follow me hit the button wey e say subscribe. If you don already subscribe, I say thank you. God Almighty go bless una for me. Abeg, una no forget to dey press the like button and the notification button. Anytime when I put any program, that monkey first people come see am. Make una still dey follow me, dey share my video. Abeg, my people, if na for Facebook page wey dey call Sonia Talk and Go, abeg, make una still dey follow me, dey share our video. Anita, wey all of una know, Anita, our Nollywood actress. Anita with her husband. E get the video wey be say they put for Instagram page yesterday, my people. That video, me personally, I carry am, but I no go fit show that video, my people, because that video, e pass me. When I mean say e pass me, e pass me o. If una see the way Uche, sorry, not Uche. If una see the way Anita husband, two of them dey for inside that place, inside that bath. The way the man dey take hand dey press her bobby, nearly put bobby for inside mouth for inside live TV, my people. We know say na her husband o. We know say he marry am. And we know say she be adult. Yes, we know. If the papa of that girl dey alive today, or he manage to see that video and see wetin Anita husband dey do for there, ah, ah, my people, you sef, you go tire. I watch the video, I say, wetin be this one? Husband, e don become madness. Everybody marry o. Anita, wetin you dey show the young ones wey dey come? We no say no dey in love o. We no say make you no treat your husband well o. But too much of everything is bad. Anita na full grown up woman. Anita no be small pikin. If na Regina Daniel now dey do this one now, which advice Anita go give am? Regina Daniel wey be say na small pikin, no fit still do this one for public. But this one wey Anita with her husband come do so, na slap to Nigeria people face. Na there Uche come come out come say, ah, ah, enough is enough. We know say na your husband, yes. We know say pay your bride price, yes. Say we, Nigeria, say we get culture. Abeg, we know say social media dey. And Uche come talk and say, he no say make una no do for inside house. And he no say make una no express una love. No. But make una do am courtfully. Make una do am with respect. Na wetin Uche na talk be that. Na so everybody come support Uche. Say, yes, Uche, you talk well. Una go see the comment there. You can pause it and read the comment. How Uche take comment. The video now wey me I dey tell una so, Anita don delete am comot for her Instagram page. But before she delete am, everybody don already carry the video, and people don dey talk everything, talk too much thing about the video. Una remember the last party wey be say Anita with her husband go. Any party wey Anita with her husband go, Anita must do one thing wey be say e go cut people eye. You go see say other couples dey there. Nobody go say no love your wife. Nobody say no massage your wife feet. But the way and manner wey be say Anita with her husband dey do am, husband and wife no come, couples no come get respect again sometimes. Now, my people, that party wey be say Anita with her husband go. Na so Anita comot her leg for inside shoe, say e dey pain am. Her husband begin lick am, dey massage am. Dey tell people wey dey there say, yes, na my wife feet, I can lick, I can massage. Of course, na your wife feet. Nobody go say no lick her or massage. But, oh boy, they do you. E come be like say you no expect say you go marry that girl, or you fit marry that kind person. Calm down now. You get family. Your family go still dey advise you say you dey do this thing too much. They say too much of everything is bad. So a lot of people come dey comment for that video say, ah, Anita, say make you take am easy. Say nobody wey no love their husband o, and nobody wey no dey show love, but make you still use system dey do am. Say the way Anita take dey carry her husband dey come out for social media, Say e dey do am like toy boy. E go push him head go there, e go push him head come here. As e dey push the boy up and down, e go lick him leg, e go wear am shirt, e go zip him zip, e go wash him pint. We no say man or husband no dey help wife. But say the way Anita, na comment o, na wetin people talk o for comment section, na dey explain o. So they come say, but the way Anita come take dey do am, e come be like say na the boy, if you come look am in a way, e come be like say no be husband. E come dey look am like na him house boy, or they come dey look am say Anita use money marry that. E come be like say na Anita marry the boy. So the boy come dey do everything wey go please Anita to make am happy. The thing come dey dey me somehow because the couple, e dey fine o. I love them o. Yeah, I no get anything against them. But if you ask me, I go say make they calm down, make they take am easy. Yes, man dey love wife, yes. You know say our culture where we come from, we no dey licky licky feet like this, licky licky hand and licky licky ear. We dey like respect ourselves, you know, small. Na so we take, na so they take know us as Nigerians or as Africa. We dey practice our love, but we go suffer do am. They no dey say no love your husband or no kiss your husband for public, but you go do am in a way wey people go still take respect you. So Nigerians now come support Uche, come dey talk say the way Anita take dey do am, say Anita dey overdo am. Some people come even talk say e dey treat the boy like house help, and e be like say e dey do the boy like boy boy. So they no come too gbadu the whole thing take dey waka. So e no go down well with a lot of Nigerians at all. The way Anita with her husband take dey behave, they say they dey behave like small pikin. Everything go carry come social media, everything go carry come social media, social media come talk to their house. But after wey people don talk their own finish, gbogboza finish, make una trust Anita now. Anita no dey carry last o. If you give am one, e go give you 10. My people, I go leave the video now wey be say Anita take come out, come take blast una back because e no dey waste time, e get mouth o. But as I talk am before, if you know say you never subscribe, abeg subscribe for me and share my video. Make una watch where Anita reply them. From Ada Universe TV and Sonia Talk and Do Go for Facebook page. I go see you again for my next video, guys. Thank you and God bless. One love. Make una not go anywhere o. More video Sex. is coming. Bye, guys. Heavenly food or Give me food, you dey use me use. Is it physical food or Both. spiritual food? I want both. Physical first. Then You the been next having spiritual food. You have been having spiritual food, Mr. Michael Olagunju. You want to kill somebody's daughter? Abi you wan kill somebody's son? No, you want to kill me now? You want to kill me now? Me, I'm hungry. I don't understand what you are saying. You're hungry for a lot of things. What are you really hungry for now? Food. Babe, which food? Food. Which one? Physical food. If I stand up now, you go drag me. Which one? You going to hit my bum, I know you. No problem. Can you give me physical? Physical food first. Hello, my brother. Oh my God. No, I go, how far? I'm passing, oh. I'm passing now. I'm passing. I know you were going to hit my bum. I know you're going to hit my bum. I know. I'll fart inside your mouth. Please go, please, please, please. That your fart, no. Fart, no. I'm going to fart inside your mouth. Okay. Hit it again, babe. I like it. Hit it again. See, leave this You one, no let's go clean. upstairs. Leave this one, let's go upstairs. Oh, no, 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 finish it. Wait. This celebrity, you know, You know, sometimes a lot of you want to be celebrity. Zukwa n'ike. Zuo n'ike. Zutukwa n'ike. Rest in Jesus' name. Amen. Shalom. N'ọ bụrụ sọ ị na-apụ ala.